Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya admin dari Ansaulam Channel. Yang baru bergabung jangan lupa subscribe, like, share, dan juga komen agar kalian tidak ketinggalan informasi dan juga updatean terbaru dari channel ini. Oke, dan kali ini kita akan melihat bagaimana reaksi orang-orang Malaysia yang mereka pun mengatakan kalau Malaysia perlu mencontoh Indonesia. Banyak sekali yang menyerukan gitu guys, dan kita harus bangga dengan hal ini karena negara sebelah pun ingin seperti Indonesia. Tanpa perpanjang durasi tonton kalian, untuk link video original ada di deskripsi paling bawah. Langsung saja check it out. Kita perlu contohi Indonesia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jumpa lagi. Semoga Tuhan Yang Maha Kuasa selalu memberikan rahmat untuk kita semua. Ya, ada sebuah video dari negara jiran yang membahas tentang Indonesia dan Malaysia dari channel YouTube Akademi Quran Raudatul Amin. Di awal video sang Ustadz mengatakan bahwa 5-10 tahun yang akan datang, Indonesia akan meninggalkan jauh Malaysia. Dan sang Ustadz mengatakan bahwa Malaysia perlu contoh Indonesia dari sisi bahasa. 5 hingga 10 tahun akan datang, Indonesia akan jauh meninggalkan Malaysia dari sudut kemajuan pembangunan teknologi dan ekonomi. Sekarang pun tanpa kita sedar, Indonesia telah mula meninggalkan Malaysia dari sudut ekonomi. Ya, kita tak mampu menjadi sebuah negara sebesar Indonesia. Tapi kita mampu contohi Indonesia dalam satu perkara. Perkara ini yang menjadikan asas kuat untuk Indonesia menjadi sebuah negara kuasa besar dunia dalam 5 ke 10 tahun akan datang. Perasan tak? Orang Indonesia tak kira bangsa, mereka bercakap dalam bahasa Indonesia. Tak ada satu pun bercakap bahasa Indonesia bunyi lain dari kebanyakan orang Indonesia yang lain. Dia Cina ke, India ke, Celup Mat Saleh ke, pertuturan yang mereka guna semuanya sama. Bahasa Indonesia. Belum pernah kita jumpa orang Indonesia cakap bunyi Cina, bunyi India, bunyi Mat Saleh. Belum pernah. Semua bunyi Indonesia. Wah, seronoknya tadarus masa bulan Ramadan. Jom kita daftarkan diri sekarang. Sistem pendidikan mereka disatukan dengan satu bahasa, bahasa Indonesia. Mereka melestarikan bahasa Indonesia bermula dari peringkat sekolah. Pendidikan awal rakyat Indonesia menggunakan bahasa Indonesia. Apa yang mereka akan capai dengan satu bahasa? Dengan penyatuan bangsa menggunakan satu bahasa, mereka boleh capai dan mampu capai apa yang mereka nak. Kestabilan ekonomi, mereka mampu. Kestabilan politik, mereka mampu. Mereka dalam kelompok yang mampu capai apa yang mereka nak sekarang. Mereka ada sesuatu yang kita belum ada. Penyatuan bangsa menggunakan satu bahasa. Ini perkara asas yang negara Indonesia telah berjaya capai dengan jayanya. Penyatuan berbilang bangsa dengan satu bahasa. Bahasa Indonesia. Malaysia, apa dah jadi? Lemah sangat kita. Bukan sebab kita lemah fizikal. Bukan sebab kita bodoh. Sebab kita tak nak, tak mahu, terlalu bertolak ansur membiarkan bahasa yang sepatutnya ditutur oleh semua rakyat Malaysia yang mengaku mereka adalah rakyat Malaysia tidak dikuatkuasakan untuk wajib ditutur oleh semua rakyat Malaysia. Yang seorang bunyi itik, lagi seorang bunyi ayam. Member dekat sebelah makan popcorn. Bahasa Melayu terpinggir di tanah sendiri. Wajarlah Indonesia semakin ke depan mereka bersatu dalam satu bahasa. Bahasa menghilangkan benteng yang memisahkan bangsa. Malaysia, sayang, 1000 kali sayang. Bahasa bangsa mengemis di tanah sendiri. Inginkan kemajuan, inginkan kestabilan ekonomi. Mula dengan penguatkuasaan bahasa Melayu untuk semua rakyat Malaysia. Semua rakyat Malaysia wajib fasih bertutur bahasa Malaysia. Sudahlah dengan okeylah tu, janji ada bunyi. Jangan jadi manusia yang tiada jati diri. Belajarlah berasimilasi dengan budaya asal tempat kalian tinggal sekarang. Bercakap dengan bahasa Melayu yang fasih. Belajarlah jadi rakyat Malaysia yang sebetulnya. Manfaatnya kita semua kena rasa. Sangat mudah untuk mencapai kekayaan.
kestabilan ekonomi dengan penyatuan bangsa dengan satu bahasa. Kesamarataan tidak mustahil dicapai bila benteng yang memisahkan bangsa disatukan dengan bahasa Melayu. Mulakan dengan penguatkuasaan bahasa dulu. Kemewahan lain dia akan datang dengan sendirinya. Tahniah Indonesia. Dan bagaimana tanggapan dari Profesor Negara Jiran sendiri atas kondisi kebahasan di negara jiran? Entah bagaimana, seruan-seruan seperti yang disebut oleh Allahyarham Tan Sri Said Nasir, mari kita terus perjuangkan bahasa kebangsaan. Inilah dewannya yang beliau proklamirkan itu, dan kita pergi ke Padang Merbuk sebelah sana juga memperjuangkan hal itu. Menjawab soalan ini, adakah kita merdeka? Pendek saya jawab, tidak. Boleh kita dikotomikan kepada dua agaknya. Satu ialah bahasa Melayu asas. Satu bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan. Apa sebab tak merdeka? Pertama, beribu istilah yang datang menerusi perniagaan, menerusi interaksi, menerusi komersial dan dagangan lain, diterima masuk. Baik. Tak salah kita ambil istilah-istilah itu, tetapi bila tidak ada tapisannya, prosesnya, dan juga tertibnya, maka kita jadi penutur caca merba. Jadi sekarang saya ingin menyebut sedikit berhubung dengan tidak merdekanya kita itu, kita sendiri telah menginggriskan bahasa Melayu. Kalau kita lihat di Indonesia, ya mereka begitu berjaya sekali menyatu padukan warga negara yang dianggap sebagai berbeza-beza. Kalau puak peribuminya sudah ada 1,500 puak yang berbeza-beza. Jadi mereka berjaya menyatu padukan warga negara mereka melalui bahasa. Hakikatnya harus kita akui, kita masih lagi tidak mantap dari sudut penggunaan baik dalam kerajaan maupun swasta. Dan kita juga harus akur bahawa kita mahu kehidupan yang beradab dan berbudi, dan bahasa itu tidak boleh dijual beli. Tinggi bangsa adalah kerana bahasa. Benar. Dan ada ungkapan yang kerap kita dengar, yang kurik gundi, yang merah saga, yang baik budi, yang indah bahasa, lahir sebagai santapan pantun kerana ketertinggian budi dan bahasa dalam amalan kita. Dan saya percaya dalam kalangan kita hari ini, sebagaimana dinyatakan oleh Tan Sri Raisi Yatim tadi, ramai dalam kalangan warga Malaysia seolah malu dan segan untuk menggunakan bahasa Melayu kerana persepsi bahawa ia tidak setaraf dengan kedudukan bahasa Inggeris, bahasa-bahasa lain. Hakikatnya kita harus mengangkat bahasa Melayu sebagai bukan sekadar bahasa rasmi, bukan sekadar bahasa perpaduan, tapi itulah alat yang boleh menyatu padukan kita. Bagaimana itu sepatutnya jadikan sebagai satu bahasa pengantara, bahasa pertukaran yang memungkinkan kita terus hidup rukun, aman dan damai. Oke, dan itu tadi adalah reaksi orang-orang Malaysia, bahkan sampai dari profesor tadi mengatakan alasan Malaysia perlu contoh Indonesia salah satunya memang karena bahasa, guys. Ketimpangan itu membuat warga Malaysia juga dikatakan tadi malu katanya pakai bahasa Melayu, guys. Sementara kemarin juga sedang ramai itu kalau Malaysia mau mengajukan bahasa Melayu jadi bahasa UNESCO seperti Indonesia gitu, guys. Dan ya kita tidak tahu ke depannya seperti apa. Tentunya kita juga harus mencintai bahasa kita sendiri, bahasa persatuan bahasa Indonesia. Oke, dan itu saja yang dapat saya sampaikan. Kalau ada salah kata saya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.